Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин передача заз михьивал сагъламвилин замин я халкьдин мисалдилай башламишиз кӀанзава. И кардихъ вичин себебни ава. Къе чи съёмочный группа районда кардик квай ЖКХ-дин ва благоустройстводин карханадин директордин заместитель Мустафаев Мустафа Абузаровичахъ галаз Кьасумхуьруьн, Агъа СтӀалрин ва Герейханован хуьруьн территорийрал алай рекьера, куьчера михьивилер хуьнин гьикӀ аватӀа гьал ахтармишна. Лугьуз кӀанзава хьи, лугьузвайди я, михьивал зирзибил вахчузвай чкада ваъ, а зирзибил гадар тийизвай чкада жеда лагьана. Чаз виридаз чизва хьи, эхиримжи йисара чи Сулейман-Стальский районда федеральный, республикадин ва муниципальный программаяр, проектар уьмуьрдиз кечирмишзава. Гьа и проектрани программайра куьчейра, рекьера асфальт твазва, хъсан хьтин паркар, аялрин майданар эцигзава, дуьзмишзава хуьрера ва социальный рекьяй маса хьтин хъсан тир кӀвалахар кьиле тухузва. Лагьана кӀанда, эхиримжи йисарикай тухвай кӀвалахрикай рахадайла, алатай йисуз ва алай йисуз и республикадин метлеб авай Мамрач — Ташкабур — Араканский муьгъ шегьре рекьин 0-дилай 15 километрдалди, яни агъа Советский хуьруьн къекъуьндилай Кьасумхуьруьн ЦӀийи муькъуьн кьилиз кьван авай рехъни капитальныйдаказ ремонт хъувунва, са бязи шегьерра авачир хьтин хъсан рехъ хьанва. Гьелбетда, къе чаз фейила акурвал, гьа и рекьерин къерехра, куьчейра михьивилер хуьнин гьал са акьван хъсанзавач. Къе чун фейи и рейдин нетижада гьихьтин гьал аватӀа чаз инал лугьуда Мустафа Абузаровича. Буюр, Мустафа Абузарович. Чухсагъул гаф гайида. Гьелбетда, куьне лагьайвал, эхиримжи йисара хейлин кӀвалахар авунва территория райондин, по асфальтированию, благоустройству территории, тротуарар авуна, паркар авуна. Ну, ибур главадин, адалди, через республиканский бюджет подключать авунвайбур я. Гьелбетда, чи везифа я гьа халкь патал авунвай благоустроенный кӀвалахар абур хуьнин хьун. Гьабур чи хуьне хвена кӀанда. Не только са кьве кас ваъ, вирида чаз акузва гьихьтин условияр создавать авунатӀа. Освещение туна рекьин къерехра ва маса хейлин кӀвалахар авуна. Гьелбетда, чун исятда по поручению главы, главадин поручениедалди рейдовый проверка авуна состояние, абур гьикӀ аватӀа состояние, Кьасумхуьруьн территория, Агъа СтӀалрин территория, Герейхановский советдин территорияр ва мад-мад хуьрера. Чаз акуна исятда чи Касумкентский советдин территорияда обход авурла, улица Совхозная. Они Касумкентский заводдин патав авай куьче я. Гьана авуна, асфальт авуна, люк хъвазма къени. Люкдиз аватда машинар, люкдиз зарар гуда, гьа люкдин крышка кӀевизвач къени. Ахпа авазва сорнякар, гьа рекьин ана авазва хейлин чкада. Консерв заводдин пелай башламишна сорнякар ава. Ну, ибурни чна са шумуд сеферда кӀвалахар, кимик кӀвалахар ихьтинбур чна доводить авуна соответствующий организацийрални, советрални. Са лагьана ихьтин кӀвалахар ава, ихьтин кимивилер ава, гьакӀ хьайила куьнени гуьзчивал тухвана кӀанзава. Однако гьа и кӀвалахриз тӀимил кьван слабо ийизва, фикир гузвач бес кьадар. Гьа люкдилай гъейри мад чаз акуна и куьгьне муьгъ направление, куьгьне муьгъ Кьасумхуьруьн цӀерид аркади. Гьа муькъуьн а патани, и патани муькъвелай физвайди мусорар гадарзава. Муькъуьн а пата авазва ветеринарная аптека. Ветеринарная аптекадин поток прямо анал акъудзава плитаярди, ихьтин сур, кьул атӀа, гьахьтинбуруз, ихьтин, гьахьтин чка лагьанал. Ну, гьанал алай вилик квай мусорар, плёнкаяр, пакетар чна снимать авуна, доводить авуна соответствующий организацийрални. Ну, ихьтин михьивал аялна, советдал. Чна кхьена, действительно, советдал къарман кхьена, кӀакӀарна, гьа кӀвалахар амазма. Дорожный участокдин поток гвазва, тротуар гьана агъуз физвай халкь физ тротуар, тротуардин агъа патаз гадарзава мусор, гъиливай пакетни, баклашкани, ихьтин герек авачир зирзибил гьана жезва. Улица, проверка авуна чна улица Сулейман-Стальская, Агъа СтӀалдик направлениедик. Гьана рекьин къерехда свадьбаярни ава, кӀвалер къарна, ну, рекьин къерехдал гьада вилик квай сорнякар, кустарникар, са михьивал авуна, са экъечӀна, са рекьин къерехда зи кӀвалер вилик квай чка, зи усадьбада вилик квай чкалан авач, гьахьтин михьивал тухузвач. Мад чна проверка авуна Новый посёлок, ина ЦӀийи хуьруьн, ана агъуз физвай чкадиз килигна чун, по улице Мира. Рекьин къерехда гьанал кучами кьве-пуд чкадал къванер ава кьунва. Ахпа, ну, ана кьурай кӀарасар ала, гравий ала. Ну, ибур по улице Школьная, ана школадин пата, школа, улица, ада поток ихьтин са, ихьтин аман гваз, больницадиз, ихьтин частный. Гьаниз а патан материал ава, стройматериал. Ай, гьабуруз гьадан патахъай чна кхьена агакьарна советдал, территорияда. Ихьтинбур патахъай не только за авуна, има советриз гана полномочия, гьабур актироватьда, гьабур акурла лугьуда, работникарни ава жи, хьанвай работникар, абуруз ихьтинбур гуьзчивал тухузвач са тӀимил. Мустафа Базарович, куьн багъишламиша, атӀузва. Гьа и эцигунрин материалар, къванер, кӀарасар лагьайла, неинки са и Кьасумхуьр, вири хуьрера ава. Вири хуьрера ава. Ибур ремонтрин кӀвалахар тухуз хьайитӀа, ви кӀвалин гьаятда къайгъу туш, сад-вад юкъуз тажеда. Тажеда. Ну, варцаралди, йисаралди тунзава хьиз дуьз туш. Йисаралди амукьзава гьа материалар, гьа са, ну, чна гьакӀ проверка авурла, чаз акуна Герейхан са, второй, первый отделениедин рекьин вини пата. Ана кьуд-вад чкадал стройматериалар ава, тахта тир, кӀарас тир, акъудайбур гьанрал ала. Ну, гьам дуьз туш ман, я стха. Гьам Шагастал территорияда чун пуд булах алатӀа, ана гила а советди определённый кӀвалахар ийизва. Курна планировкаяр ийизва. До конца, къведай йисуз начало марта, вацралди абур куьтягь полностью. Ахпа гьана кими кӀвалахар ама, вучиз лагьайтӀа къведай йис, Сулеймана, аман я, юбилейдин йис я. 155 йис я. Юбилейдин йис я. ГьакӀ гьадахъ связан яз гьа кӀвалахар, абур гъиле кьунвайбур, абур кими кӀвалахар аматӀа, абур арадай акъудда. Ну, гьа Сулейман-Стальский куьче пуд булахралди, им Кьасумхуьруьн территория. Ну, гьа территориядин порядок кул-кус, забил кустарник, рекьин къерехра ава. И чкаяр авазва вири хуьрера, вири советрин территорияда, за гила фикирзава. Ну, Алкадайский советдин чун недавно фена килиг хъувуна хуьруьн Куркентда, ада хуьруьн кьвалди кьве патани сорнякар ава. Ну, башламишна са кьве чка михьиз. Ну, гьам федеральный, куьне лагьайвал, федеральный рекье, рекьин къерехдай вири халкь, вири мугьманар, туристар физ квез чка, заз аквазва, беспорядок авайди я кна. За сад лагьайди советрин адресриз вири чкайра ава. Так вини столдал. Вири рекьерин къерехра беспорядок ава. ГьакӀ ма советриз чна доводитьнава, лагьанва, ну, ятӀани ихьтин кӀвалахдиз фикир гузвач, слабо я. Алатай йисуз, алатай йисуз цӀи начало марта алахъди, цӀи гила къведалди 116 уведомление кхьенва. Гьар са точка алай чка, яни шикилни ракъурна советрал ма, иеси вале, иеси вале. Ну, чна и къят гьакӀ лап предупреждениеяр авунвайди. Ну, за фикирзавайвал, исятда лугьузвайди цӀийи йис я. До Нового года чна са определённый кӀвалах, порядок наводить ийизватӀа, ну, къведай йисуз алахъди кӀвалахар, акӀ жедач, совет юридикдин жермер авун кӀанзава. Ну, соответственно, мераяр кьабулна кӀанда. ТахьайтӀа дуьз къведач, са кас квай, кьве кас квай и районда порядок наводить жедач, вирида авун кӀанда. Гьар территорияда советди вичин территорияда вичин михьивал тухвана кӀанзавайди. Ада правилаярни кьабулнавайди я, ну, программаярни авайди я, ну, работникарни ава, пул бес тежез хьайитӀа, ЖКХ-дин работникриз гудай зарплата авачиз хьайитӀа, пожалуйста, обращаться хьухь финотделдиз, главадин патав, ваъ лугьузвайди туш, только навести порядок лугьузвайди главадини. ГьакӀ ма зи тӀалабун я, советрихъ обращаться хьун, мад лугьуз кӀанзава советриз, и кӀвалахар авун кӀанда. Если главадиз акун тийиз чна фена лугьуз ви территорияда кӀвалах туш, гьадаз вичиз акун кӀанда чи территория. Мустафа Абузарович, дуьз гафар я. И чи райондин сергьятда агъа ДаркӀуш-Къазмайрин, ЦӀийи Макьарин поселенийрин юкьван виниз Кавказ федеральный шегьре рехъ фенва автомобилрин. Ахпа и Мамратралай башламишна вини векьелрал кьван республикадин метлеб авай рехъ. Инал чна лагьайвал, ремонтни кӀвалахарни тухвана, лап хъсан дуьзмишнава чи и куьчеяр. И рекьи, чаз чида хьи, и дагълух са шумуд район агъа федеральный Кавказ рекьихъ галаз алакъалу ийизва. Ина амнизва Кьурагь район, Хив район, са шумуд район алакъалу ийизва. Лугьуз жеда хьи, чи райондиз, гьа райондин агьалийриз, гьа и рекьяй физвай маса районрин агьалийри гьа и рекьиз килигна мумкин я къимет гун. Чиркинзаваз акурла, я, и районди чиркин я лугьун мумкин я. А чиркинвал чи районда авай туш, чун и журналистар яз, чун Дербент, маса районризни чун физвайди, патарив гвай районризни. Гьа районриз килигайла, лап хъсан гьал я чи и михьивилерин жигьетдай. ЯтӀани гьа и рекьин къерех иллаки гьа поселенийрин кьилери, депутатри ва маса общественный къуллугъри фикир гана кӀанда, рекьин къерехра авайбур сифте нубатда гьа чкаяр михьна кӀанда. Яни куьне и кардал гьеле чавай разивал ийиз жедач тушни? Ва вучиз лагьайтӀа, ЗекӀен къерехда ва кӀвалерин поток чи дамахарда. КӀвалин къене экъечӀзава, дамахарда. Ну, забордин кӀане рекьин къерехда сорнякар, кустарникар, ам эйбежей къайдада, ам са тӀимил дуьз къвезвач, ну, михьивал ая масабур. ГьакӀ яз жедай шей, адал я кӀвал, адал яз жедай шей, я кустарникар экъечӀда, къайдасуз ава. Ну, им не только ина, ну, за тӀалабун, виридавай тӀалабзава, чтоб на порядок куьне лагьайвал, женнетда атана шей михьивал. ТӀалабун виридавай и кӀвалахдиз фикир гана. Чи район чна вирида аваданламиш я ман, вирида куьмек. Инал куьне хъсан рикӀел хкана. Алатай йисуз чи Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 175 йис жезва. И йикъара Махачкъаладин кьиле тухвай ихьтин са совещанидал республикадин кьил Сергей Алимович Меликова анал къейд авуна хьи, республикада къведай йисуз и Сулейманан мярекат еке дережада тухуда лагьанва. Гьелбетда, асул мярекатар кьиле фидайди майдин вацра шииратдин мекел лугьузвай Агъа СтӀалрин хуьре. Гьа идахъ галаз алакъалу язни михьивилерни хвена кӀанда, гьакӀ социальный рекьерайни амай кӀвалахарни за чиз тухвана кӀанда. Идалай гъейри, къецяй куьне мадни лагьана, чи туристар къвезва лагьана. Эхиримжи пуд-кьуд йис я, и туризмдин хел вилик тухун патахъай районда и республикадин руководстводин куьмекни галаз еке тир кӀвалах тухванва. Чаз аквазва хьи, иниз къвезвай туристар авазва неинки чи республикада, гьакӀ Россиядин субъектрай къвезвай туристарни чи аниз къвезва гзаф кьадар. Абурун кьадарни къенлай кьулухъди ихьтин махсус программа авайди я, гьадан бинедаллаз кӀвалахарни тухуда, я туристрин кьадар артухни жеда. И мад хъсанрун патахъай инал куьне лагьана, гьар са хуьруьн кьиле авай касди, депутатри, гьар са касди зегьмет чӀугуна кӀанда михьивилер хуьн патахъай. Ваз мад ихьтин вуч фикир ава гьа, чи къвезвай туристар желбун патахъай, и СтӀал Сулейманан мярекатдиз къведай мугьманар къведайди, лап багьа мугьманар, гьабуруз район хъсан акун патахъай мад ихьтин вуч кӀвалахар тухвана кӀанда? За фикирзава, исятда не только глава сельского поселения, гьадан служба, работникар, гьа идалай гъейри депутатар авайди я. Депутатарни привлекать авуна, чна и вирида совместно кӀвалах вилик тухун кӀанда. Къведай йисуз, ну, цӀи гила хьайитӀа хьана заз, адан, я, малуматкай менфят къачуна, виридаз цӀийи йис тухуз мубарак ийиз кӀанзава. Вирида кӀвалера шадвал хьуй, бахтар хьуй, здоровье хьуй. А кьвед лагьайди, с Нового года, после 24-го года, чна совсем маса формада, в рамках закона ишлемишна кӀанда чи праваяр, вучиз лагьайтӀа, тахьайтӀа дуьз къвезвач. Гьикьван лагьайтӀани чна им са лагьай сеферда, кьвед-пуд сеферда чкайрал физ лагьанатӀани, авунатӀани, ну, къагъу, активный внимание гузвач кӀвалахдиз ма. ГьакӀ ма чун в рамках закона авуна кӀанда со следующего года. ГьакӀ ма зи тӀалабун я виридавай, советривай, служба работникривай, и депутатский корпусдивайни. Чна совместно кӀвалах ийин. Гьар са касдиз лагьана кӀанда, и вилик квай чка михьи я. Садра, кьведра, пудра гьакӀ лагьайла, ну, касдиз регъуь жеда, мигъун, порядок жеда. ТахьайтӀа маса гьакӀ лагьаналди, ийизвач лагьаналди дуьз къведач. Къе Мустафа Абузарович, чаз и рейдин вахтунда акуна хьи, и шегьре рекье, куьчейра агьалийрин малар, лапагар ава. И месэла са шумудра кватнавайди я райондин администрациядални, райондин кьил Саид Мусиновича тагькимар авурди я хуьрерин вилик кьилик квай ксар. И кардин вилик пад кьун патахъай, инал алай и Кьасумхуьруьн майдан хьайитӀани, гьанал калер алайди я. И рекьяй ихьтин серенжемар аквазва, кьабулзавач, или абур кьабул жезвачни, кьабулзавачни. Куь фикирдалди, и месэла гьикӀ акъвазарна кӀанда, куьтягьна кӀанда? Чи фикирдалди, гьабур, если ваз жезвайди я, вири маларин, чизвайди я. Са шумуд касди даже за тӀвар кьуртӀани жеда, лагьанвайди я, флан касдин малар я, гьабур лагьана, глава сельского поселениядиз авазва ихтияр штраф ийида, наказать ийида. Ну, гьабур ийизвач. А полномочияр гьабуру гвач, что действительно малар лагьай актировать ийида, абур штраф ийида, абур ийизвач. ГьакӀ ма за тӀалабун советривай кӀвалахдиз внимание гун. Особый контроль ийизвач абуру. Чаз акуна гьар юкъуз, гьар юкъуз малар ава. И тротуаррай физ малар, и куьчейрай физ малар, юкъуз малар ава, гьам аквазва, советарни кӀвачи-кӀвачи хъен кӀанда, чун къекъвез. Ну, нехир авай хуьрер за чиз тӀимил, лап тӀимил я. Эгер гьабур аватӀа, нехирар аматӀа. Лап тӀимил нехирар авай туш, можно сказать. Ну, если валну кӀанда гьар чи малдин. Экуьнахъ вилик кутун тухузва. Гьана рекьиз, варци а патаз, мад касни ам затӀ туш, килигзавай затӀ туш. Ам гьиниз фена, ам гьинава килигзавай касни авай туш. Гьакӏ и кӀвалахар чна со следующего года, и цӀи чна гила виридал доводитьнава, лагьанва, акунва, гьикьван лагьайтӀани ам жеч, ну, со следующего года чна Гьабуру чиркинвилерни ийизва, иллаки къеце гьабуру атӀа карханайри, инсанри атанва багълариз, уьзуьмлухриз, салариз зарарни гузва мал-пакди. Авазва. АкӀурзава, са тар акӀурзава. АкӀурна рекьин къерех тада, гьар са кас вичиз гажда тар акӀурзава. А тар тазвач. А тар тазвач. Атана са калиг кукӀварна, кьатӀна гана экъечӀна физва. Чаз и шегьердин рекьин къерехра аквазвайди гьар йисуз, къелемар цазвайди гьар йисуз лагьайтӀани жеди. Амма абур къелемдикай тар хьана аквазвач. Гьабур гьа куьне лагьайвал малари кьатӀна куьтягьзава. Мал тӀуьрди, экъечӀ хъийидай туш. Чун инал рахана и чи ЦӀерид вилин муькъуькай, амма райондин яржарикай сад я, вичихъ еке тарих ава. Ни къе чаз хкудайла акур, сад лагьайтӀани чиркинвал ава гьа муькъве. Муькъве и Кьасумхуьрекай фидайла, и чапла пата гьа кӀане, ихьтин тарар абур аваз, иер аквазва тӀебиатдин, ана вацӀ, вацӀун къерехда тарарни аваз. Гьаниз килигайла, ана авачир шей авач. Гьа муькъве кӀаник, муькъве вилер, ЦӀерид вилин муькъве гьана. Гьа гьаникни тухуз инсанри гадарзава. Абур заз чиз юкъуз ана гадарзавай туш, абур йифиз гъана машинда аваз, гьа далдай ялан вегьена хъфизва. Окей, гьакӀ я. Ну, гьар са кадиз хозяин авайди. Коммерческий магазинар, объектдиз чил вири кьунвайди халкьари, вирида, потому что, ну, гьа хозяиндиз лугьузва магазин жедна, магазин патав мусор гва. Гьа чаз ЦӀийи хуьре, улица Мира, дорожный участокдин патав акуна, ну, магазинар ава, магазин патав мусор гва. Бес гьадаз акуна кӀандачни чка? Гьадаз акуна, гьадаз килигна кӀандач бес, юкъуз къалагай мусор. Пакамаз къарагъал за, вуна, ви кӀвалер вилик гьа чкаяр михьизва кьван. Бес гьабуруз акуна кӀанда, стха. Ийизвач гьахьтин кӀвалахар, гьахьтин ийизвач. КӀвалах тийизвайбур сад, кьведра, пудра, кьудра лагьана, лугьун тийиз хьайитӀа, гьабур ихьтин законри ахьтин ихтияр гузва, гьабур штрафда, маса ахьтин са жерме я ихтияр ава кьван чаз. Авазва, авазва, советриз гьахьтин ихтияр ганва, советри гьахьтин программаярни кьабулна, планарни кьабулна, ответственный ксарни авайди. Гьабуру везифа рейд авуна, проверка авуна, лугьуна, къекъвена авуна кӀанда. Ман сад муькъва слабый я кӀвалахдиз. ГьакӀ ман чка полностью идеальный порядок гъиз жезвач. Гьахьтин гьа кӀвалахдиз са за, вуна ва вирида лагьана кӀанда, хьана кӀанда. Гьа территория гьар собрание авуна чи сельский сходар авуна, сходра лагьана кӀанда. Депутатриз ахьтин поручение гана кӀанда. Вирида авурла жезвайди порядок. Такая ва. А муькъвен кьиле инал, куьне муькъвен кьиле гьанал ветеринарный аптека ала гьанал. Гьанал плитаяр акъудзава са касди. Чизва плитаяр акъудзавайди вуж ятӀа. Гьанал гъана плёнкаяр. Гьанал жезва плёнкаяр гару тухвана тапа тротуардал. Адаз чизвач, адаз за са шумудра лагьана, ви плёнкаяр абур къахчу. За гила обязательно телевизорда тӀвар кьун туш. Ну, а касди чизва. Ну, порядок гьа я ман, стха, михьивал такьма. Ихьтин ксар ава. Ава, ава. Мустафа Базарович, чна са шумуд йикъалай чаз и чна 2023 лагьай йис тарихдиз рекье кутазва, цӀийи 2024 лагьай йис къаршиламишда. Ну, суварин йикъар я. Сувар йикъара патарал алай хуьруьнбур, мукьва-кьилиярни хкведайди я. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава хьи, чна ихьтин суварал амай йикъарани ихьтин рейдер мад тешкил хъийида. Ва и чи къе и рейдин нетижа кьван яз вуч лугьуз жеда, и чи тамашачийрихъ элкъвена лугьудай хьтин келимаяр, къвезвай сувар я, абур, белки, чизвай жеди, рикӀел хкана кӀанда, михьивал неинки са суварин йикъара, лишанлу йикъара, кьиляй-кьилди авуна кӀанзавай шей я. ГьакӀни куь нетижаяр кьван яз куьне вуч хълагьдатӀа? За лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, сад лагьайди квез алукьзавай сувар мубаракрай, куь кӀвалера, куь хизанра шадвал хьуй, бахтар хьуй. Кьвед лагьайди тӀалабзава виридавай, ша чна михьивал ийин ман. Акур кӀвалер вилик квай чкаяр, ихьтин цагъам цаз тир вилик квай чкаяр, усадьбаяр вилик квай чкаяр, порядок наводить ийин ман, чун михьивал хуьн ман чна. Чаз, заз гьакӀ ман квез Аллагьди сагъвал гурай. Квез гьахьтин абурни хьурай. Чаз, заз кӀанзава квез сагъламвал хуьн патахъай я. Гьадалай азарарни жезвайди я, михьивал талат авун тавурла. ГьакӀ ман михьивал чна вирида хуьн, зи тӀалабун виридавай чна санал и кӀвалах ийин ман. Эхь, Мустафа Базарович, чаз амукьзавайди гьадахъ умуд кутун я, халкьди михьивилер хуьниз фикир гуда, гьар вичин кӀвалелай, гьаятдилай башламишна хуьре, куьчеда, рекье михьивал хуьдай серенжемар кьабулда. Квезни чи рейдда иштирак авуна, чи суалриз жавабар гуна, квезни чухсагъул.